Salut tout le monde, ça va? Bonsoir, bonjour. E mwa se Vishal, donk bienveni dan mo podcast zordi. Bann kamarad, sa se mo premie podcast, e mo finn gagn boukou bann feedback dan lepase. Mo finn fer pa mal podcast kot mo ti met mwa toultan, mo ti met mwa lor YouTube, lor bann lezot platform, mo finn gagn bann zoli feedback. Me mwa, a la baz, mo enn informatisien, donk mo plito kontan koz teknolozi, koz la nouvel zenerasion, bann nouvo gadget, et cetera. Mo fer li dan bann lezot platform, me bon, get sa, mo pa pou rant dan detay. Pou mwa, se enn plezir, se enn vre plezir rant an kontak avek mo bann pros. Donk mo bann pros, se bann Morisien, tou dimoun ki pe ekout mwa, tou Morisien, se mo pros, right? E mersi boukou ankor enn fwa pou zot bann soutien, bann dimoun ki pe ekout mwa, ki konn mo lavwa deza. Mo ti pou dir zot enn gran mersi pou zot bann support moral, hein. Savedir, donn mwa kouraz pou fer bann podcast kot kapav nou partaze, et cetera. Biensir, kan nou koz bann podcast ki ena pou koze, bann podcast kot inportan, bann podcast ki'nn fer ladiferans. Ena boukou bann podcast ki nou'nn fer dan lepase. E zis pou bann Morisien konpran enn tipe. Mo podcast, se osi bann kontribision, bann dimoun, kouma mo dir kontribision, se dimoun la vinn avek zot lide, zot koz, zot dir mwa par mail ki nou kapav koze, et cetera. E defwa, ena bann podcast ki nou fer li an koumsa, nou fer li an kolaborasion. Li pa neseserman zis mo lide. E vwala, bann Morisien, mo panse, avek letan, donk, vi ke sa se mo premie podcast pou Moris, mo panse, evantielman, nou pou bizin koumanse met li dan labitid morisien, de tre morisien mem, kot nou kapav evantielman keep nou cool, right? Nou enn tipe pasians, parski, kouma mo dir, lavwa d'internet est ouverte a tou dimoun, kouma toultan mo finn dir. Zot kapav ekout mwa, kouma zot kapav pa ekout mwa, ena dimoun kapav kontan ekout mwa, ena dimoun kapav kontan pa ekout mwa, se zot swa, right? Me selman, overall, tou bann lavwa, tou bann lide, tou bann propo ki nou'nn amene ziska mintnan, mo kone li finn benefis pou boukou bann dimoun, boukou bann dimoun finn pran li an pozitif, parski nou amenn bann vre lide, nou amenn bann vre tez, parfwa, kot Morisien, defwa, li bizin bann eklersisman. Lerla, mo pran bann done la par tits and bits, kouma nou dir. Bann dimoun avoy mwa bann mesaz, e li koumsa, li koumsa, li koumsa. Lerla mwa ki mo fer, mo pran li, mo kas li, mo break it down, apre mo met li dan enn form, kouma nou pe fer aktielman, enn form podcast, ok? Bon, kamarad, mo pa pou tro tarde avek mo premie introdiksion. Vwala, mwa se V, donk Vishal, e ankor enn fwa, nou pe koumans so podcast de Lil Moris, podcast Lil Moris zordi. Donk zordi, nou le 25 me 2025. Bienveni. Ok. Bann kamarad, zordi, nou pou koumans enn premie size de nou podcast. Se enn mo bann size pli apresie ki mo'nn kontan koze, se lamantalite morisien. Right. Dan lepase, bon, avan mo koumanse, mo panse kan mo pou dir mantalite morisien, boukou bann dimoun, zot pou trouv zot, zot pou dakor avek mwa ki nou ena enn problem, right? Dan Moris, nou ena enn problem ase, nou apel sa sekter, parski pa tou dimoun ki ena sa problem la. Ena enn sertin dimoun ki ena problem, zot atint de sa problem la. Anfet, se pa enn problem, se enn azisteman pou lasosiete. Par exanp, kapav gagn bann Morisien ki zalouz zot pros. Zot gagn bann Morisien ki pa kontan ki zot prosin arive. Zot gagn bann lezot tip de Morisien ki zot pa kontan, koumsi trouv zot vwazin arive, zot prefer zot mem zot fer li, right? Nou ena enn mantalite ase sekter dan Moris. Nou deza fer enn analiz aprofondi, mo pou dir zot, Seki fer ke nou ena bann, avan mo'nn gagn lokazion kotway bann psikolog, non? E donk, bann la mem ki dir twa, ki dir zot ki later se koumsa, wi, se vre, Moris, se enn pei bien, bien tipti, se miniskil kom pei, me se sa so dezavantaz, se lefet ki nou enn ti pei, nou pa ase grandi nou laspe filozofik, nou laspe panse, e finalman, nou ena sertin dimoun, zot viv ar sa, zot paran ti koumsa, e kan bann paran inn grandi zot, zot viv avek sa kalite lide la. Right? Sof ki bann dimoun ki, par exanp, ki gagn ledikasion diferan, right? Zot pa finn res enn plas stagnan, kot zot finn kiltiv zot atraver seki zot paran panse. Malerezman, li koumsa, get sa. Ena so pros, ena so cons. Ena, par exanp, si enn paran, li, enn exanp, par exanp, dan enn dimoun ki res dan la, ki abit dan lakanpagn, li viv diferaman. Enn dimoun ki viv dan lavil, se enn mond de diferans. Right? Se enn kiltir, d'enn fason parle. Me se Morisien, li koumsa. Mo panse antie lemond li koumsa. Right? Ninport ki pei, si zot koz lakanpagn, zot koz lavil, lafason ki bann dimoun ete, zot ena enn idantite a zot mem. Kan ou get bann la, ou fini kone, right, ki tip de personn zot ete, et cetera, et cetera, et cetera. Donk, se enn realite. Donk, tou Morisien kone kouma li marse. Me seki mo pe dir, se ki osi, zis sa problem sekter la. Donk, kan nou koz mantalite morisien, lamantalite morisien, defwa, li poz bann problem grav, siper grav, hein, siper grav. Parski dan lepase, kouma dan le, bon, mwa, mo ti koumans mo podcast an 2020, lepok Covid-19, apre, enn tipe apre lepok Covid-19, me mo rapel, nou ti pe gagn boukou bann komanter, parski ena boukou bann lodians, boukou bann dimoun ki ti rezwenn mwa dan mo podcast, dan mo SoundCloud, par exanp, alepok, mo ti pe fer lor SoundCloud. Bann la dir twa, bann la dir koumsa, be, to kone, nou ena enn problem sekter dan Moris. Par exanp, enn Morisien, X, Y, Z, bann la, seki zot pou fer, to kapav pe fer kiksoz, right, be selman, zot vwazin mem, zot vwazin mem ki zot pou, koumsi, zot telman zalou, zot pou rod fer twa pa arive, right? Zot pa kapav get twa arive, right? Se sa le problem. Par exanp, to gagn enn Morisien ki pe travay tre dir, right? Li, okontrer, li ed so bann kamarad, so bann pros, right? Me, par kont, malerezman, li koumsa, parski so bann pros mem ki otour li, parfwa, to kapav gagn mem dan enn fami, to gagn enn frer pe zalou enn frer, to gagn enn ser pe zalou enn ser, enn kouzin pe zalou enn kouzin. Li bien, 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 li bien komin, sirtou dan lafami morisienn, tou, hein. Donk, lefet ki nou enn pei miltirasial, mo pa pou sit enn kominote an kestion, mo pou les zot mem trouv zot findings, parski si mwa, mo al dir tel kominote koumsa, tel kominote koumsa, tel kominote koumsa, li kapav poz enn problem. Li bon ki nou kone ki nou, nou Morisien, right, nou bizin pa koz an term de kominotarism, li bon ki, kouma dir, nou fer enn analiz noumem. E li bon ki tou kominote, donk tou Morisien, right, dan mo podcast, mo pa koz kominote, mo koz Morisien. Right. Le morisianism, la nouvel zenerasion, li bizin koumsi fer enn fason kot nou bizin bliye sa kalite sekter, sa bann problem kot bizin vey dimoun, vey zafer dimoun. Right. Fer koumsi to ena enn vwazin, so garson, so tifi finn pas lexame. Right, lavwazinn ou le vwazin, li pe zalou li. Right, li fer mesanste. Right, pa anvi zanfan la arive. Mem dan fami, ena koumsa. Right, kot lontan nou ti pe gagn bann mail, hein. Nou gagn bann vre ka. Kan nou analize, nou trouve kot ena enn problem kelkepar ki vreman pa korek, Morisien bizin sanze. Right? Enn lot rever de sa mem sitiasion, hein, de problem de mantalite morisien, se osi sa konotasion di rasism. Bon, bann Morisien, petet boukou parmi nou pa realize, me sirtou bann nouvo zenerasion, zot pa tro okouran ki vedir rasism. Parski nou met li akler, nou met li okler, dan Moris pena rasism. Right? Nou pa trouv li, me selman li la. Li omniprezan kelkepar. Right? Mo pou dir zot bann bann levels ou petet bann sirkonstans kot enn zour, ou sa ninport ki Morisien, sirtou bann zenn ki pe grandi, apre ki zot pou al trouve kouma li pase. Right? Li malere ki dan Moris, nou ankor ena sertin bann dimoun, right? Ankor enn fwa, mo pa pe pwint kominote la, mo pe dir zot an zeneral kouma li ete. Dan Moris, petet zot okouran, bon, se enn tipe lefe ki, dan lepase, zot kone se enn pei kot ki kolonize, ki finn kolonize, donk nou finn gagn nou bann patron, hein, donk par exanp, nou bann fami ki travay dan shan kann, right, ki mazorite bann Morisien, kan zot vinn Moris, zot fami koumans travay dan shan kann, apre, zot gagn, le patron, sete ki? Sete bann po blan, right, kouma nou dir, bann blan dan Moris. Right? Me avek letan, li mem sa, right, se Morisien ti ena tandans respekte tou bann dimoun ki ena lapo blan. Right, donk tou bann dimoun ki bien kler, savedir zot bien vizib dan Moris, zot well founded, zot well, trouv zot bien, right? Zot dan bann pos bien, bien o nivo, zot ena enn bon job, si to konpar sa dimoun blan la avek enn lapo mat, enn lapo blanz, enn lapo nwar, right? Moris nou ankor ena sa kelkepar. Right? Sirtou zot pou gagn, sirtou dan bann lakanpagn, ankor enn fwa. Right? E li koumsa. Me nou pou bizin, tousala pou bizin sanze, parski nou pena okenn, okenn, okenn swa la, parski lepei pe gagn sanzman drastik, lemond pe gagn sanzman drastik. E Moris, nou finn trouv nou enn nivo kot nou bizin kapav osi sanz nou mantalite. Right? Apre, ena enn zafer, mo panse, se sa ki finn, defwa, ki finn met Moris, ki finn met Morisien enn tipe aryere, parski nou vreman, vreman backdate, hein. Nou vreman pa, lanasion limem, donk lepei an antie, le gouvernman mem, right, li ankor an plas, kifer nou pa bouze, nou ena boukou, bon, sa se enn gran deba, mo pa pou rant ladan. Me ankor enn fwa, right, kouma enn lider, mo pa pou sit le nom du leader, toultan, li, zis pou dir zot enn sinp ti indikasion, li, he is the current prime minister, li premie minis sa pei la pou le moman. Right, li ti dir enn tan ki le devlopman de la nasion, li depan de so popilasion, ki vre. Right, mem Lee Kuan Yew ti dir sa, kan li ti pe kre Singapour. E finalman, tou Singapourien finn realize ki Singapour, li pa pou kapav devlope san led so popilas, donk so popilasion. E vwala, donk se zordi kot Singapour li ete, se gras a bann Singapourien. Donk mo panse Moris osi, e nou, nou boukou pli tipti ki Singapour, kifer nou pa kapav fer li. Mo panse la mantalite de Morisien, li bizin koumans koumsa mem, li bizin koumans par sanzman. Le mantalite bizin sanze, fason ki nou get nou bann pros, fason ki, kan zot, enn lexanp, fer kouma enn dimoun, enn personn pe get enn zenn ki ena boukou, boukou potansiel. Ki li bizin fer? Li bizin donn li enn exposure, li bizin ankadre li, donn li bann lasans, right? Pa met li dan bann lak, pa koumsi mal gid li, parski enn zanfan se enn zanfan, enn zenn se enn zenn, zot pa kone ki path pou pran. Zot depann lor, kouma nou dir isi, zot depann lor zot bann gran dimoun. Donk li bon ki bann Morisien, right, sirtou bann nouvo zenerasion, e bann mid generation, kouma nou dir, bann dimoun ki dan le sinkantenn, et cetera, ou swasantenn, pe inport. Right? Kan zot pe trouv enn zenn ki pe fer bien, right, donn li bann bon gid, right? Pa met li dan bann langrenaz, pa donn li bann move konsign, pa dekouraz zot, right? Se koumsa. E mo panse, li bizin aplikab dan tou sekter, parski get sa. Bann zenn, bann Morisien, sirtou bann zenn mintnan, zot finn evolie, se enn lot fason de panse. Right? Se nepli parey kouma 10 an de sela. Mintnan, se a ler de l'internet, digital, tou zafer lor rezo sosio, et cetera. Tou zafer konekte, well connected. Linformasion pas a la vites gran V, vites lalimier, kouma nou dir. E se sa lavantaz ki bann zenn gagn zordi. Mem o nivo ledikasion, li diferan. Enn zenn zordi, kan li pe pran semin le boulo, li vreman avize. Right? Li vreman kone, li kone ki li ena pou fer. E evantielman, petet boukou Morisien pa okouran, se ke le sistem de ledikasion, li pe inportan mintnan. Right? Mem ninport ki pei. mem dan US, mem Singapour, right, parski avek ler dizital, ena boukou paran, sirtou bann nouvel zenerasion, si kouma zot pa pe kontan zot sistem ledikasion gouvernmantal, zot antrenn zot zanfan zot mem, right, atraver YouTube, atraver bann zouti internet. Li pa difisil, right? Okontrer, li aranz zot parski paran la mem edik so zanfan. E sa pe vinn enn fe reel. Mem dan Moris, ena boukou paran deza fini koumans li. Right? Vi ke nou sistem, avan, hein, vi ke nou sistem ledikasion vreman pa ti bon ditou, ti ariv enn moman kot sistem ledikasion avek ansien rezim ti telman ba, hein, malerezman, li koumsa, hein, nou bizin met larealite an soz, parski antie lemond ti pe koz sa, nou sistem ledikasion ti fouti kareman. Tou zafer ti baze lor enn sistem de, kouma pou dir, zanfan gate. Right? Li pa ti ena okenn renovasion. Ti res, inn res pending koumsa, hein, pandan dezane, pandan 10 an, nou kapav dir. Me boukou bann paran, zot inn adopte enn prinsip, edik zot zanfan lakaz kot zot, o konfor de zot fotey. E sa inn marse. Bon, kouma sa ti koumanse inpe avan COVID-19, kan ti gagn e-learning platform, ti koumans vinn online, e seki lavantaz, zot mem pa bizin rely lor enn profeser, profeser se trouv online, ki trouv petet dan enn lot pei, o Kanada, an Frans, e la zanfan la, kouma dan enn tre zenn az mem, laz 8 an, 10 an, li devan so ordinater, li pe koz ar so profeser lor enn webcam, right? Se koumsa ki ledikasion fer. Zanfan la pe aprann dan so prop konfor, right? E vwala, sa se lavantaz ki lanouvel zenerasion pe amenn nou. Mem so sistem ledikasion, kouma mo finn dir. E vwala, bann kamarad, mo panse osi ke lefe ki tou sa zafer la, tou kiksoz, tou bann kiksoz ki nou fer, ki Morisien fer, progre enn nasion, progre Morisien. Morisien, kan li pou arive? Se kan li sanz so mantalite. Se kouma dir enn Morisien, dir koumsa, be to kone, zordi, mo anvi fer enn kiksoz konkre. Mo anvi fer enn kiksoz ki pou rann servis tou dimoun. Parski pa bliye, bann kamarad, Moris, nou enn ti pei. Si enn lide, right, vinn for, enn lide ki siper bien fer, right, dan plas nou, Morisien, nou pran sa lide la, nou devlop li, nou ankouraz sa dimoun ki amenn sa lide la. Fer kouma dir X, misie X, li gagn enn lide formidab. Right? Nou bizin pa kopie lide la, nou, parski dan Moris li koumsa. Enn dimoun gagn enn lide formidab, zot trouv sa online, ki zot fer, zot kopie li, zot fer parey. E la, 10 dimoun fer parey. Finalman, li vinn enn fiasko. Apre sa, enn chain fail. Right? Me bann pei kouma US, bann pei kouma Kanada, bann pei kouma Singapour, zot pena sa mantalite la. Kan zot trouv enn lide online, zot pa pran lide la. Right? Zot gete kouma li evolie, kot kapav improve li, kot kapav improve lalide la, dan plas kopie li, fer li vinn parey, parey. Me Morisien, nou ena enn move manier. Nou kapav pe pran enn lide, enn proze ki enn dimoun finn fer avek so leker, whatever. Lelandime, to kapav trouv mem proze parey, parey, li fini paret dan enn lot sit. Okontrer, lot personn ki kokin lide la, li pe gagn backing bann dimoun ki, dan bann dimoun ki aflian. E lamem kot li vinn vreman, vreman dekourazan. Enn dimoun ki pe kree, ki ena pli boukou savoir-faire, li finn panse toutlong so lavi pou li fer enn proze. Dan lespas enn zour, to proze fini kopie par enn lot dimoun. Apre sa, proze la fini al o piblik. Finalman, to gagn bann dimoun ki pe back sa bann proze la, se bann dimoun ki bien pwisan. Li vinn, e sa, mo finn trouv sa boukou fwa dan Moris. Donk, nou bizin arete ar sa kalite mantalite la. Li bon ki, kouma dir, dan plas nou kopie enn dimoun, nou donn li, nou mantalite bizin koumsa, hein. Nou bizin donn li kouraz. Nou donn li, koumsi, get to kone, be, ki to panse koumsa? Ki to panse bizin fer koumsa? Eski to panse nou kapav fer koumsa? Et cetera, et cetera, et cetera. Dan plas li bizin koumsa. Dan plas to pran so kopie, to proze, to kopie li, to fer parey. Finalman, kan de dimoun fer, enn dimoun fer parey. Enn lot dimoun fer parey. Enn lot dimoun fer parey. 10 dimoun fer mem zafer, finalman, li vinn enn fiasko. E Morisien, defwa, nou pa realize, se nou prop erer, nou prop mantalite ki fer nou aryere kareman. Right. E osi, bann kamarad, mo panse mantalite Morisien, li zwe enn rol preponderan. Li zwe enn rol inportan kot demin, si, koumadir, to gagn zanfan dan to lakaz, right? Lavaler ki to pou inkilke zanfan la. Right, si mwa to ena zanfan dan to lakaz kot twa, fason ki twa to fer lakaz kot twa, se pa to pe vey to vwazin, to pe koz lemal de to pros, to zalou to prosin, to pe anvi fer tou pou detrir enn dimoun a X, Y, Z, lakoz X rezon, lakoz to ena lorgey, to pa anvi li arive, to anvi twa to arive. Li, non, les mwa dir enn zafer. Li bon ki nou, Morisien, nou bizin reflesi enn zafer. Nou met li koumsa. Tou dimoun zot ena lintelizans, mem ke se swa zot, mwa, X, Y, Z, li pa parey. Nou pa pans parey, nou pena mem laservel. Right? Ena dimoun zot pans boukou pli for. Enn zenn, par exanp, so laservel pou diferan, li pou boukou pli intelizan ki enn dimoun ki ena 30 an, ki ena 40 an, ki ena 50 an. Right? Nou imin, donk li bon ki nou reazir lor la, nou reflesi lor la. Donk, nou pa kapav dir enn dimoun ki ena 50 an, par exanp, li pe trouv enn zenn pe fer enn proze, right, pa enn proze de gran anvergir. Vie la, li, sa dimoun ki ena 50 an, 60 an la, li pa pou kapav vinn, li pa vinn dir, be, ey, mwa, si mo fer proze la, parey koumsa, right, to kokin so proze, right. Dan Moris, li koumsa. Malerezman, boukou fwa nou trouve li koumsa. E tou zafer la fiasko. E la, finalman, to gagn bann zenn, telman zot dekouraze, zot prefer pa fer okenn proze. Right? Donk, Morisien, mantalite, ankor enn fwa, li enn zafer inportan. E dan tou lakaz, sirtou bann zenn ki pe emerze zordi, bann zenn koup, kan zot zanfan pe ne, right, li bon ki zot met sa bann valer la, ki dir ki lavi, donk, Moris, mem a Moris, tou zafer baze lor progre. Li bon to fer kiksoz, donk, to bizin fer progre par twa. To pa fer progre dan mars lor ledo enn dimoun. Parski dan Moris, ena boukou dimoun ki vinn, zot vinn ris, zot finn koul zot kamarad. Ouswa zot kopie enn dimoun, zot fer parey. Right, ki, malerezman, nou pena swa. Pa lontan pa ti ena swa, me mo get sa. Levolision, tou zafer inn sanze. Nou nepli dan lezane 40, nou nepli dan lezane 2000, nou nepli mem dan lezane, pe inport, me la nou dan lane 2025, e tou zafer bizin enn sanzman. E kouma li pou sanze? Ankor enn fwa, se mantalite. Vwala, bann kamarad, mo espere, kouma dir, sa 20 minit ki'nn pase la, mo premie podcast, mo espere mo finn dir bann zafer ki make sense, si bann zafer ki mo finn mal dir, zot gagn drwa reazir, right? Donk, zot pou trouve ena mo mail lor mo video. Ninport kan, zot kapav avoy enn mail, zot welcome, ninport ki tip de sitiasion, zot kapav ena enn lide, ouswa enn sizestion, ouswa kiksoz ki petet mo mal dir. Li bon, mo ti kontan zot reazir lor la. Vwala, bann kamarad, mersi boukou enn fwa, e take care, e enjoy the weekend. Cheers. Bye.